Mana? Lamun nang bini tertarik nang laki bacakan apa tu ghadaba bini unda bila ilaha illallah wastajlabtu hubbaha li bi Muhammadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pada tarik lagi memang kita najinya yum. Mbak sudah alia gitu. Nah, padahal asalnya bos habisnya. Hasilnya kita tahu lagi. Tarik benar. Apa tu ghadab si anu bila ilaha illallah wa tajallabtu hubbaha li bi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali lagi.